Tere tulemast Tallinna Metodisti kirikusse. See armas kirikuhoone, milles me täna oleme, on projekteeritud Eesti arhitektide Künnapuu ja Padriku poolt ja sai pühitsetud 2000. aastal. Ehitusprotsess oli väga pikk juba 90. alguses. Alustati sellega, aga tänaseks oleme me juba natuke üle 20 aasta olnud selles hoones siin ja see on koduks nii Tallinna kogudusele, kus on nii Eesti osa kui ka Vene osa, aga samamoodi on siin ka Eesti Metodisti kiriku teoloogiline seminar, kus õpib umbes 50 tudengiringis ja õppetöö käib kolmes keeles, nii eesti, vene kui inglise keeles. Ja lisaks sellele on siin ka veel nii heategevusorganisatsioonid, kes tegutsevad ja toimub ka palju igasuguseid kristlikke üritusi ja konverentse. Nii et tere tulemast Tallinna Metodisti kirikusse. Metodisti kirik kasvas välja 18. sajandil Inglismaal Anglikani kirikust ja selle rajajaks oli Anglikani kiriku preester John Wesley. Ta oli väga jumalakartlik mees ja oli ka väga pühendunud sellele, et omada sellist isiklikku suhet jumalaga, aga ta kuidagi kogu aeg tundis, et midagi tema elus on puudu. Ta oli väga vaga mees, kes palju paastus, palju luges pühakirja, ta isegi organiseeris sellise püha klubi, kus ta oma sõpradega käis iganädalaselt koos, kus nad lugesid algkeeles pühakirja ja siis tegid ka palju head, külastades haigeid ja vange. Aga ometigi ta tundis, et midagi tema elus on puudu, sest tal ei olnud isiklikku sellist pääste kindlust, et kui tema elu ükskord lõpeb, et Jumal teda oma armus ikka vastu võtab. Ta jätkuvalt tundis ennast Jumala ees süüdi ja patusena ja seesmiselt tal ei olnud seda kindlust ja rahumeelt. Ja mis ükskord juhtus oli see, et olles ühel Jumala teenistusel, kus loeti Martin Lutheri eessõna Rooma kirjale, siis ta oma enda sõnade järgi tundis, kuidas tema süda läks imelikult sees soojaks ja ta mõistis, et Kristus on ära võtnud tema patu. Mitte lihtsalt ei ole tulnud siia maailma, et tervet inimkonda lunastada, vaid just on tulnud teda päästma, teda lunastama ja on võtnud ära tema kõik süüteod. Ja pärast seda muutus tema teenimine. Ta sai sellist püha tuld täis ja hakkas rääkima ja jutlustama nii enda kogemusest kui ka sellest, et ei piisa lihtsalt kirikus käimisest või korra aastas armulaual osalemisest, vaid et selline isiklik osadus Jumalaga on kristliku elu väga tähtis osa. Ja siis tema teenimise käigus tekiski selline äratusliikumine, kus inimesed hakkasid tulema kokku, kuulama jutluseid ja mõne aja pärast hakati organiseerima ka neid inimesi sellistesse väikegruppidesse, kus nad käisid iganädalaselt koos ka sellises palveosaduses ja piibli uurimises. Ning see kõik viis selleni, et tekiski selline liikumine, mida hakati kutsuma metodismiks. See alguses oli päriselt naljaga öeldud sõna, et vaadake neid, nad on metodistid, käivad iganädal koos, regulaarselt palvetavad, teevad väga palju sellist sotsiaaltööd ja uurivad metoodiliselt Jumala sõna. See oli alguses pilke sõna, kuid hiljem see muutuski ametlikuks selle liikumise nimetuseks, metodisti liikumiseks. Ja alles veel aastakümneid hiljem juba Ameerikas
sai ametlikult loodud metodisti kirik kui selline ja siis üle terve maailma hakkas levima metodisti kiriku liikumine. Kui nüüd mõelda sellele, et mis on metodisti kiriku sellised õpetuse eripärad, siis üks oluline asi ongi, kus rõhutatakse päästmiskorda, ordo salutis, et iga inimene peab leidma pääste, ta peaks omama sellist päästekindlust, tema patud peavad olema andeks antud ja inimesel peab olema suhe Jumalaga. Ühesõnaga meeleparandus ja kõige selle jaoks annab Jumal oma armu ja John Wesley õpetas, et on olemas kolme eri armu liiki. Üks nendest on eelarm. See on arm, mida Jumal näitab üles absoluutselt kõikidele inimestele, ka nendele, kes veel teda ei tunne ja on temast veel väga kaugel. See on selline teenimatu arm, kus Jumal oma helduses ja headuses vaikselt inimest tõmbab enese poole. Siis on olemas õigeks mõistev arm. See on see hetk, kus Jumal annab inimesele selle igavese elu lootuse ja andestab temale tema patud ja kus inimene saab kogeda seda, et tema nüüd on saanud päästetud ja on saanud Jumala lapseks. Ja on olemas ka pühitsev arm ja see oli ka väga oluline metodisti kiriku õpetusmoment, et kristlane peab olema teel täiuslikkuse poole. Ta peab kogema oma elus seda, et ta elu muutub, et ta mitte ainult ei nimeta ennast kristlaseks, vaid et ta elab ka kui kristlane ja et ta on jätkuvalt sellel pühitsuse teel järjest rohkem muutudes selliseks, nagu pühakiri õpetab, et kristlane peaks olema. Ja see pühitseva Jumala armu töö inimese elus kestab päriselt terve elu. Ja et kristlane peakski siis püüdlema sellise kristliku täiuslikkuse poole kogu oma elu ja saamagi täiuslikuks Jumala armastuses. Kindlasti on väga oluline osa ka sakramentidel metodisti kirikus, ristimise sakramendil, aga ka armulaua sakramendil. Ja metodisti kiriku ka õpetus on selline, et kristlane peaks osalema pühal armulaual nii tihti kui võimalik. Sellepärast, et see ei ole pelgalt lihtsalt meenutus sellest, mida Kristus meie eest ristil tegi, vaid et Kristus on ka kohal nendes armulaua vahendites. Ja Jumal on andnud meile ka püha armulaua kui üks armu vahend selleks, et me läbi selle võiksime kasvada oma vaimulikus elus. Ja veel oluline õpetuse moment metodisti kiriku juures on ka see, et peale sellisega vaimuliku pühaduse ja pühitsuse on oluline ka sotsiaalne pühadus, mis tähendab seda, et me oleme aktiivsed teenimaks inimesi, kes on meie ümber. Olgu see siis see, et me toidame vaeseid või et me külastame neid, kes on haiglas või vanglas või et me toetame ühel või teisel viisil kuidagi oma ligimest, et on väga oluline, et meie usk väljenduks ka teatud nendes tegudes, sotsiaalses valdkonnas, et me elaksime välja oma usku läbi ka selle, et me aitame ja toetame ligimisi. Kui metodismi liikumine sai alguse Inglismaal, siis algusest oligi pigem selline äratusliikumine anglikani kiriku keskel. Kuid hiljem, kui see vaimulik ärkamine jõudis ka Ameerikasse, siis Ameerika oli see koht, kus metodisti kirik esimesena ametlikult ka rajati. Inglismaal rajati metodisti kirik ametlikult alles 4 aastat pärast John Wesley surma.
aga läbi Ameerika metodisti kiriku väga sellise aktiivse missioni töö siis jõudis metodisti liikumine 19. sajandi lõpul St. Peterburi ja sealt siis 20. sajandi alguses täpsemalt siis 1907 jõudsid kaks Eesti meest, Vassili Täht ja Karl Kuum, Kuressaarde Saaremaale, kus nad alustasid sellist vaimulikku tööd, alustasid kohtumistega ja jutlustamisega ning selline vaimulik ärkamine algas ka Saaremaal. Ja siis esimesed kogudused rajati 1910 Kuressaarde, Reekülla, hiljem ka mõningatesse teistesse Saaremaa küladesse ja 1922 jõudis see ka Mandri-Eestile ja Tallinnasse. Ja sealt juba hakkas levima üle terve Eestimaa. Ja kui mõelda nüüd Eesti metodisti kirikule nüüd tänapäeval, siis hetkel on meil Eestis 24 kogudust, umbes 1500 liikmega, ja 38 tegev vaimulikuga ja veel lisaks nendele on ka meil 11 vaimulikku, kes on jõudnud juba emerituuri, aga ikkagi nii palju kui Jumal neile tervist annab, jätkavad ka tööd toetamist ja teenimist. Ja meil on nii eestikeelseid kui venekeelseid kogudusi, meil on 13 eestikeelset kogudust ja 8 venekeelset ja on ka veel mõned, kus tuleb veel ka või kasutatakse mõlemat ja võib-olla isegi tõlgitakse ka veel inglise keelde. Nii et oleme Jumalale tänulikud selle eest, mida Jumal Eestimaal on metodisti kiriku kaudu tegemas. Ja nagu ma mainisin, on meil ka olemas Eesti metodisti kiriku teoloogiline seminar, mis õpetab kolmes keeles ja on avatud ka teistele konfessioonidele, et mitte ainult metodistid ei saa siin õppida, vaid ka teistest konfessioonidest on meil tudengeid. Ja nagu üks metodisti kiriku väga oluline põhimõte on, et me tahame teenida kogukonda ja olla sotsiaalselt aktiivsed, siis metodisti kirikul on ka kaks lastekeskust. Üks nendest on Tallinnas lastekeskus Tähetorn, mis teenib lapsi, kes on sellises riskirühmas ja neid perekondi, kus võib olla ei ole see sotsiaalne olukord just kõige parem. See on selline päevakeskus, kuhu lapsed võivad tulla, kus nad saavad õpiabi, sooja toitu ja turvaline keskkond on ajaveetmiseks ja mängimiseks. Ja siis on meil ka puuetega laste tugikeskus Päikesekiir Jõhvis, kus see keskus aitab puuetega lastel, pakub neile erinevaid teenuseid, seal on ka tugiisiku teenus, pakub neile transporditeenust ja sellist päevakeskuse teenust, kus tegelatakse puuetega lastega. Ja paljud metodisti kogudused on meil väga aktiivselt kaasa löömas toidupanga programmides, jagades toiduabi ja nii mõneski kohas see käibki läbi metodisti koguduse. Ja näiteks siin samas meil Tallinnas iga nädalaselt saab umbes 400 perekonda toiduabi, samuti ka Võrumaal kogudus on toidupanga toiduvahendajaks praktiliselt tervele maakonnale. Nii et metodistid püüavad olla väga aktiivsed ka sotsiaaltöös. Metodisti kirik oma jumalateenistuse poolest on suhteliselt vaba. Ja teinekord, kui minu käest on küsitud, et milline on siis metodisti kirik ja mis on tema õpetus ja millega teda saaks võrrelda, siis ma olen tihti toonud sellise näite, et metodisti kirik on oma õpetuselt
üpris sarnane luterliku kirikuga. Aga oma jumalateenistuse vormilt ta pigem meenutab sellist vabakiriklikku jumalateenistust, kus ei ole väga palju liturgilist osa, on loomulikult palju palvet ja laulu ja on jutlust, aga need ei ole kõik väga tugevalt seotud teatud liturgiaga. Kui võiks jumala teenistust jagada sellisesse klassikalisse võib-olla kolme ossa, millest ka metodisti kirik hoiab kinni, siis esimene osa jumala teenistus on nõnda öeldes kutse jumala sõna kuulama. Ja selle kutse ajal on siis loomulikult tervitus ja alguspalve, laulmine. Siis on teine osa on sõna kuulutamine, kus on siis kindlasti pühakirja lugemine ja jutlus. Ja kolmanda osana on siis meie vastus jumala sõna kuulutamisele, mis siis on samamoodi ka palve, võib olla ka eestpalve, kus inimesed võivad reageerida kuuldule ja tulla ka eestpalvele, aga samuti ka laulmine ja korjandus ja siis ka läkitamine. Nii et sellised võib öelda, et klassikalised jumalateenistuse osad ja mõnes ja koguduses on jumalateenistus võib-olla natukene lühem, mõnes natukene pikem, aga päris on palju on sellist teatud vabadust. Ja kui mõelda siis armulauale, siis loomulikult armulaual on teatud liturgia, mida me järgime, kus on siis loomulikult see patukahetsemise osa, siis on ka Jumala kiitmise ja tänamise osa, siis ka selle armulaua õnnistamine ja siis ka jagamine. Tallinna metodisti kiriku maja meenutab oma väliskujult laeva ja eks me ju siin olemegi praktiliselt ju mere ääres. Ja eestlased on ju alati olnud ka mererahvas. Aga see on ka selline väga tore piibli kuju ka sellest, et nagu ka Noa ajal oli Noa laev see päästeks, siis et me soovon, et ka see maja võiks olla inimestele õnnistuseks, päästeks ja pelgupaigaks, kus inimesed leiavad osaduse Jumalaga, saavad Jumalaga lepitatud ja igavese elu osalisteks. Nii et selles on tõesti selline ilus ja kena sümbol.